M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale anga okondeka ndikulandireninso lero pa 8 March chaka cha 2026. La Mulungu lachitatu mu nyengo yathu ya Lenti. Mawu athu oyamba akuchokera mu Exodo 17:3 mpaka na 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apolline Hassan kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu athu achiwiri akuchokera mu Efeso mutu 5 ndime ya 8 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Alexina DS Ziba kuchokera ku St. Helbert Alexandra Parish mu Archdiocese ya Johannesburg dziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu wabwino kuchokera mu Yohane 4 ndime ya 5 mpaka 42. Amene akutiwerengera mawu amthenga oyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St. Paul's Mwanza Catholic Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo. Koma anthu aja anali ndi ludzu loopsa, ndipo ankangowiringulira Mose kuti, chifukwa chiyani mudatitulutsa ku Igupto kuti mutiphe ndi ludzu, ife pamodzi ndi ana athu ndi zoweta zathu? Apo Mose adapemphera mokweza mawu kwa chauta, adati, kodi anthu amenewa ndichite nawo chiyani? Iwowo ngokonzeka kundiponya miyala. Pamenepo chauta adawuza Mose kuti, tengako atsogoleri ena a Israeli, mukakhale patsogolo pa anthuwo. Tsono utenge ndodo udamenya nayo madzi a mu mtsinje wa Nailo ija, ndipo upite. Ine ndidzakhala patsogolo pako. Kumeneko pafupi ndi thanthwelo pa phiri la Herebu, ukamenye thanthwe. Tsono mudzatuluka madzi m'thanthwemo kuti anthuwo amwe. Mose adachitadi zimenezo pamaso pa atsogoleri a Israeli aja. Malowo adawatcha Mayeso ndiponso Makangano, chifukwa Aisraeliwo adakangana ndi Mose ndipo adayesa chauta pomufunsa kuti, kodi chauta ali nafe kapena ayi? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo kwa Aroma. Tsono popeza kuti pakukhulupirira tapezeka kuti ndife olungama pamaso pa Mulungu, ndiye kuti tili pa mtendere ndi Mulungu kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu. Iyeyo ndiye amene adatitsegulira njira kuti pakukhulupirira tilandire mwayi uwu umene Mulungu amapatsa mwaulere, umene takhazikikamo tsopano. Motero timakondwerera chiyembekezo chathu chakuti tidzalandirako ulemerero wa Mulungu.
Chiyembekezo chimenechi munthu sichingamugwiritse fuwa la moto ayi. Pakuti Mulungu mwa Mzimu Woyera amene Iye adatipatsa adadzaza mitima yathu ndi chikondi chake. Pa nthawi imene Mulungu adayikonzeratu, pamene ife tikusowabe pogwira, Khristu adatifera anthu ochimwafe. N'chapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale olungama. Kaya kapena mwina munthu n'kulimba mtima mpaka kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri, chifukwa pamene tinali ochimwabe, Khristu adatifera. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Yohana Woyera. Tsono Yesu atafika ku mudzi wina wa ku Samariya dzina lake Sikari, pafupi ndi kadziko kamene Yakobo adapatsa Yosefe mwana wake. Kumeneko kudali chitsime cha Yakobo. Yesu adakhala pansi pambali pa chitsimecho chifukwa anali atatopa ndi ulendo. Nthawi inali ngati 12 o'clock masana. Tsono padafika mayi wina wa Chisamariya kuzatunga madzi. Yesu nkunena mopempha kuti, zikomo mundipatseko madzi akumwa. Nthawiyo nkuti ophunzira ake aja atakagula chakudya mu mzinda. Mayi wa Chisamariya uja adayankha nati, inu amene muli mu Yuda, bwanji mukupempha madzi kwa ine mayi wa Chisamariya? Yesu adati, mukadadziwa mphatso ya Mulungu, mukadadziwanso amene akupempha madzi akumwayo, bwenzi mutampempha ndi inuyo mayi, Iye nakupatsani madzi opatsa moyo. Mayiyo adati, bambo mulibe nchotungira chomwe, ndipo chitsime chinchozama, nanga madzi opatsa moyo mukawatenga kuti? Yakobo kholo lathu ndi adatipatsa chitsimechi, chimene mwini wakeyo ankamwapo madzi ndi ana ake ndiponso ziweto zake. Kodi inu mungapambane iyeyo? Yesu adati, munthu aliyense womwako madzi awa adzamvanso luso. Koma aliyense wozamwa madzi amene ine ndidzampatse sadzamvanso luso mpaka muyaya. Madzi amene ndidzapatsewo adzatumphukira mwa iye ngati kasupe wa madzi opatsa moyo, kumapatsa moyo wosatha. Mayiyo adati, bambo patseniko ineyo madziwo amenewo kuti ndisadzamvetso luso kapena kumadzatunganso masiku uno. Yesu adati, pitani mukayitane amuna anu nkukabweranso kuno. Mayiyo adati, ndilibe mwamuna. Yesu adati, mwanenetsa kuti mulibe mwamuna. Paja mwakwatiwapo kale ndi amuna 5, ndipo mwamuna amene muli naye tsopano si wanunso. Mwanenazo nzoona. Mayiyo adati, bambo ndadziwa tsopano kuti ndinu mneneri. Makolo athu ankapembedza Mulungu pa phirili, koma inu Ayuda mumati ndi ku Yerusalemu kumene anthu ayenera kupakapemphererako. Yesu adamuwuza kuti, mayi, ndithu ikuza nthawi pamene muzapembedza Atate osati pa phiri kapena ku Yerusalemu.
Asamariya anu mumapembeza chimene simuchidziwa. Ayuda afe timapembeza chimene timachidziwa, pakuti chipulumutso nchochokera kwa Ayuda. Koma ikuza nthawi ndipo yafika kale pamene anthu opembeza kwenikweni azapembeza Atate mu uzimu ndi moona. Atate amafuna anthu otere kuti ndiwo azipembedza Mulungu ndi mzimu, ndipo mpembeza Iye ayenera kumpembeza mwa uzimu ndi moona. Mayiyo adati, ndikudziwa kuti akuza mpulumutsi wolonjezedwa uja. Iyeyo akadzafika adzatifotokozera zonse. Yesu anamuwuza kuti ndine amene, ineyo amene ndikulankhula nanune mayi. Nthawi yomweyo ophunzira aja a Yesu adafika, ndipo ankadabwa kuti Iye akucheza ndi mkazi. Koma padalibe amene adamufunsa kuti zakhala bwanji, kapena kuti bwanji mukulankhula naye. Mayiyo adasiya msuko wace napita kumudzi kukayitana anthu kuti tiyeni mukaone munthu amene wandiwuza zonse zimene ine ndidachita. Kodi amene sangakhale mpulumutsi wolonjezedwa uja kapena? Apo anthu adatuluka mu mzindawo kubwera kwa Yesu. Nthawi imene ophunzira ake a Yesu ankamupempha kuti aphunzitsi, idyani. Koma Iye adati, ine ndili nacho chakudya chimene simukuchidziwa. Pamene ophunzirawo adayamba kufunsana kuti kodi kapena wina adadzawapatsa kale chakudya? Koma Yesu adati, chakudya changa nkuchita zimene afuna Atate amene adandituma, kuti nditsirize ntchito imene iwo adandipatsa. Paja anthu amati ikapita miyezi 4 ndiye kuti yafika nyengo yokolola. Koma ndithu taonani m'mindamo, kodi simukuona kuti mbewu zachakale kudikira kholola? Okolola ayamba kale kulandira malipiro, ndipo akututira mbewu ku moyo wosatha, kuti odzala ndi okolola akondwere pamodzi. Paja amanenadi zoona kuti wodzala ndi wina, wokolola ndi winanso. Ine ndidakutumani kukakolola mbewu zimene simunagwirirepo ntchito. Anthu ena ndiwo anagwira ntchito, inu mwangu landirako phindu la ntchito yawoyo. Asamariya ambiri a m'mudzi muja adakhulupirira Yesu chifukwa cha umboni wa mayi uja wakuti Iye wandiwuza zonse zimene ndidachita. Tsono pamene Asamariya adafika kwa Yesu, adampempha kuti akhale nawo kwawo, ndipo anakhaladi komweko masiku 2. Pamenepo anthu enanso ambiri adakhulupirira chifukwa cha mawu a Yesu, mwakuti adawuza mayi uja kuti takhulupiriratu tsopano, osati chifukwa cha mawu ako aja, koma chifukwa tazimvera tokha, tadziwa kuti ameneyu ndi mpulumutsi wa anthu apa dziko lonse lapansi. Mthenga wa Ambuye. Ambuye Yesu lero akuperekanso fanizo. Ndipo fanizo la lero likupitirira chifukwa likuonetsa ntchito zimene Iye adachita ndi kupherezetsa ndi fanizo limene limatchulidwa. Mkati mwa nkhani imeneyi muli mafanizo angapo, koma onsewo akutambasula zimene Yesu adanena. Poyamba tikudziwa kuti mayiyu anali wa ku Samariya, ndipo Asamariya ndi Ayuda samatolerana. Chifukwa chokuti sanali wotolerana, sa anthu amene akanatha kumamwera chitsime chimodzi. Ndipo
Ambuye Yesu kukapezeka pa chitsime chimenechi sanapezeke pomwamwayi. Panali ntchito imene anenera kuti ayigwire, kuswa mwala umene umalekanisa pakati pa Ayuda ndi Asamariya, kuti chipulumutso inde chidafikira kwa Ayuda koma chikupitiriranso mpaka kwa Asamariya. Mayi uyu ndiye chinali chiyambi chokuti mwalawu uswedwe, khomali liswedwe, kuti kaya ndi madzi adutse, kaya ndi mphepo idutse. Ndi upangiri wa Mulungu akukankolokosa mayi amene anali uko. Anali wazifukwa zace nthawi imeneyo sititaya nawo nthawi pano. Anafika pa nthawi imeneyo chifukwa chani? Kwa iwo amene apitako ku nyanja kuza kuti mamawa umapeza azimayi ochokera m'midzi, ukapitatu ku nyanja ya Malawi kapena kulikonse kuli nyanja, kukacha ana amayi amapita kunsinje ukasuka ziwiya tizina, amabwerera kukhomo kukakonzeza kudya. Ikamakwana ma 2-3 mwaonanso akubwerera kukatsuka mbale ndi zina ena kukasamba. Koma mayi uyu anapezeka kuti iyeyu akufika 12 o'clock pazifukwa zina nkutheka kuti kukhala ndi anzace kumavuta, odziwa kuti pamene pali azimayi nthawi zina kuyankhulana kumakhala kosavuta. Akufika nthawi iyi, Ambuye Yesu akhala pa chitsime pa, ndipo amadziwa kuti dera limeneli nikovuta kuti iye apeze thandizo. Koma pa ntchito imene anayenera kuyigwira tsiku limeneli, iyi inayenera kuchitika, ndipo iye anakhala pa chitsime. Ophunzira apita kukayang'ana zakudya, ena alowera uku ena alowera uku, akapeza akamabweretsa. Yesu anakhala akubwera mayiyo, atera akuyang'ana, mkulu ameneyi uyu siwa mtundu wathu, akuzata. Mawu anachokera kwa Ambuye Yesu, mayi ndipatseniko madzi. Inu ndife sitimwera malo madzi limodzi, chitsime ichitu anatipatsa, ananena zambiri. Ambuye Yesu kumamvetsera. Inetu ukupemphani mazuwo, nangufuna poyambira mudziwe kuti wopereka madzi yeni ndine. Inu mungapereka madzi? Chotungira muli nacho. Kukambirana kumeneku ndikofunika, ndipo pangadi ina iliyonse. Kwa hiyo amene adachitapo kaya za journalism ndi zina amadziwa kuti approach ya munthu amene ufuna kuti ukambirane naye, kuti upeze mwa iye information, umayenera kukhala tactful. Ukhoza kuyitsekereza kapena yakhoza kumasuka ndi kukupatsa nkhani. Kumasuka kumeneko kumayambira pakatali. Ambuye Yesu akambaza madzi, kenako anachita kumuuza pita ukauze mwamuna wako. Inetu mwamuna ndilibe, ali mwachita bwino. Ine ndikudziwa za inutu. Mwamuna muli naye iyi, ndiponso si wanu. Kapena ndinu nenera amanenedwa uja. Kuti pang'ono ndi pang'ono nzimayi anayamba sipono, poyamba anali ndi nkhani yokuti alibe naye Yesu ntchito, koma kenaka anayamba sipono kukhala ndi kutengeka kuti munthu ameneyi zosatira zake, pitani mukayitane mwamuna wanu. Mwamuna ndilibe, mulibe? Andikudziwa atu kuti mulibe. Muli naye uja ndi wolanda. Ndiye kuti ndinu. Kumapeto kwake mayi anapita kukayitana mudzi wonse. Atachoka, ntchito imene iye anayilandira kuchokera kwa Ambuye Yesu ndiyo yamba kukafalitsa kwanthu, kukamemeza anthu amene anali m'makomo mwawo, aliyense akuchita zake.
abale tabwerani. Inu uku kukuoneka ngati kwabwera mneneri. Aneneri uchokera ali kapena ndi uja amenenedwa ayi kuti adzabwera. Tiyeni, sichinali chinthu chophweka kuti anthu ankhulupirire kuti akunena zinzoona. Hayi, koma anthu anayamba mmodzimmodzi, muzi wonse unafika. Yesu atatero ndiye wapezano ntchito. Kotero kuti nkhani ya zakudya sinali nkhani. Muyambe kayi mwadi alizisiyeni zimenezo ndigwire ntchito. First things first. Ambuye Yesu akulalika kumapeto kwace aliyense akunena kuti ife takhulupirira usaka chifukwa chakuti unatiuza. Ayi, takhulupirira chifukwa chakuti tamva ndipo taona. Tamva ndipo taona. Uthenga wabwino umene tauwerenga tsiku la lero, madzi opatsa moyo. Ndipo madzi opatsa moyo amenewa ndiye kuti kulandira chipulumutso, kulandira uthenga wochokera kwa Mulungu umene suuma ndi dzuwa, umene supha. Ayi, kuti munthu usanduke kasupe. Chifukwa Mkhristu weni ayenera kukhala kasupe. Mkhristu mwa iye muzituluka Chikhristu. Kaya umapemphera kuti chimene umapemphera iwecho chizitumphuka mwa iwe, kuti kaya mukucheza chizitumphuka. Chifukwa chake mwa munthu woyipa angalankhule mumatuluka zoyipa. Ine ndiye madzi opatsa moyo, akunena kuti akumasulidwa kuti kukhala ndi moyo wosatha. Moyo umene Mulungu watikonzera ulibe malire, kumene eternity, kukhala moyo nthawi zonse kumakhalako. Chifukwa iye amene ali kumene kuyo ndi eternal. Ameneyo ndi ife tikasanduka tikuyendera limodzi, tikukhalira limodzi. China chimene tingaphunzire lero nchakuti Ambuye Yesu sana nthawi zina amanena kuti poyamba Ayuda. Anafika nthawi yokuti ndiyenera kuchoka ndipo ndilowere kwa anthu ena. Ena amatchula kuti outreach, beyond borders. Kuti pamene Ambuye Yesu anafika tsopano, ngakhale ophunzira aja sanali comfortable. Ophunzira akulimbananso ndi uyu. Anthu akubwera, hayi Ambuye Yesu akuoneka kuti ntchito imene ndinabwerera ine ndikufuna ifalike pa dziko lonse lapansi. Abale anga okondeka, pali nthawi imene timayenera titathandiza anthu amene tiyenera kuwathandiza. Titathandiza kuphunzitsa ana athu a nyumba mwathu, tiphunzirenso kuphunzitsa ana amene sali a mnyumba mwathu. Kwa inu amene mumapezera ntchito abale anu, mukapezera ntchito abale anuwo, muzikaponso space ya anthu ena amene si abale anu, nawonso apeze. Sindikunena kuti ndi bwino kupezera anthu abale ako ntchito. Nkhali mukapezera amakhala zifukwa zache, chifukwa ambiri mwa iwo tikapezera amakhala mavuto. Chifukwa kwa iwo ntchito isana ivutikire, anangouzidwa lembani kalata, kaonekereni ngati inu mukapanga interview, kumapeto kwache azemba kuseri lukaza kuti mundipatse uyu amene ndi m'bale wanga. Andi zimenezo zimene zaononga dziko lathu lero. Zaononga dziko lathu. Anthu apezeka kupasira maudindo ndi kumagwira ntchito, kaya ndi mboma, kaya ndi mkampani, ngakhale nchali chimomwe, chifukwa chakuti ndi akwawo kwa uje. Anthu kumapezeka kuti akupatsidwa uli, akukwezedwa, chifukwa amachokera mbali imodzi ndi auje. Mulungu
amakondwera ndi chilungamo, chifukwa mwa Mulungu muli chilungamo. Lero pamene tamva mawu awa, tiphunzire kuwaona anzathu a mipingo ina ngati vanthu wolengedwa ndi Mulungu amene sakufufuza kuti akakumane ndi Mulungu. Tisiye kumaziona ngati ife tinalowa kale ku paradiso. Tisiye kumazimva ngati ifeyo ndi amene timadziwa kuyimba nyimbo, ife ndi amene timadziwa kupemphera, ife ndife amene ayi, kunja kuno kuli anthu ena sanamve za Yesu koma amadziwa kucheza ndi Mulungu. Potsiriza, ndi ntchito yathu kusampatsa Mulungu malire. Timulole Mulungu alankhule ndi anthu osiyanasiyana kupyolera mwa ife. Ubwino wathu udutse malire a chipembedzo, malire a chibale, tifikire wina aliyense, podziwa kuti Mulungu amakondwera ndi munthu aliyense amene azipereka kwa Mulungu. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.